шақшы деп айтамын. Ақтөбеде жоқ-жоқ дейтін ана қыз. Сол қыз балдырайын деген баламыз. Ошым былтырғы қаңтар айы, биылғы қаңтар айы. Біз қазақтар тек қаңтарда жарамыз. Жарасады еркеге, е-е, орамалын сәукеге, е-е, жұрттың әмен тәрилер, е-е. Олар халалла көлі, е-е. Менің бұлай отырам, мен шығы. Еркенің артын демес, еркенің алдын демес, еркенің қасында жүр, еркек бұл беріп кеңес. Кәмдер екен, сендерді өкпелеткен, адамдырға айбаттау, исламда күнде үлкен. Үндер екен, райымды ел жүреткен, еркенің әні күнде райымды теріп еткен. Әлді-ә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 л
дұрыс. Ерке менен райым, бақытты болсын ләйім. Екі жастың жарқын болсын ертеңі. Амин. Мұнар жалған бес күнде, қызық баста ешкінге, өміріміз бола берсін ертегі. Мұнар жалған бес күнде, қызық баста ешкінге, өміріміз бола берсін ертегі. Жарасады өзіңе.